Este na KUAM News Update ha presenta ni Calvo Enterprises. Buenas yan håfa adai, estague' KUAM Headline News para Lunes, diha 19 gi Nobembre, 2018. Ayu i ma'aresta put asusugon i kareta ya crash giya Yoña, ya måtai dos na hobensitu gi ma'pos na mes, sa' ma susteteni gi presu put 10,000 pesos na bail. Si Javon Jermaine Taitano i driver guihi na crash, sa' annok gi Yoña Magistrates hearing gi kotte, ma charge put dos na kuentan vehicular homicide. I dokumenton i kotte, sångan na i grupu ma dingu i gipot giya Madinggon guihi na puengi, ayu i diha i crash. I crash ha pinino' si Josiah Blas yan si Timothy Yu, todu este dos estudiånte gi Simon Sanchez na eskuela. Ma imbestiga i crash ni polisia ya ma sodda' na fotgon i chalan guihi na puengi. Ya i driver si Taitano, sa' dumuduru sinigon-ña, esta hulo' gi 66 miyas put ora tinigogong-ña, åntes di finalaguaihon, ya humanåhuyong gi chalan ya crash. Para hu bira gui' tåtte si Taitano gi kotte gi diha 26 gi Nobembre, para i Yoña preliminary hearing. Gi otro news, gaige un taotao gi espitåt annai ma se'se' giya Harmon gi Huebes. Ilek-ña polisia na masusedi este gi alas 12 gi pupuengi gi Hemlani Apartments. Si Sergeant Paul Tapao ginen i GPD, ilek-ña na ma sodda' i biktima guihi na mamadedesi ni mase'se'-ña, ma konne' insigidas guatu gi Guam Memorial na espitåt, ya ma lista na estable kondision-ña. Tåya' trabiha ma sasangan kao guaha ma aresta pat guaha ma suspepecha ni chumo'gue este. Desde på'go ma imbestitiga ni polisia. Gi otro mås news, i Mandaña' Task Force ha masodda' 8 gråma na methamphetamine pat ice, yan 8 gråma na marijuana gi Huebes. I risutu ni rikinosi sigon i warrant sa' ma aresta si Jonathan Bay, ya ma charge put mansusteteni ayu i Schedule II na åmot binenu, yan intension-ña ni para u fandespacha, ya mansusteteni menos ki un onsa na marijuana. Annok gi dokumenton i kotte na ma sodda' ni autoridåt i ice, marijuana, digital na pesadot, kosas mañupa, yan 700 pesos. Ilek-ña ofisiåt i polisia ni estaba guihi sa' sigon i iyon-ña training yan experience-ña i ma åmot na kosas ginen as Bay sa' posision-ña na para u fanbende na manera. Admiti si Bay na hunggan mansusteteni gui' ni ayu i åmot binenu, lao ti manbebende gui'. Ma nota ni autoridåt na guaha otro kausa-ña si Bay ni parehu yan este, tåtte gi 2015 na såkkan, lao trabiha ti ma areregla. Para mås news, hånao para i KUAM.com, ekungok i Isla 63, pat egga' i KUAM News gi maseha håfa na åtnas komunikasion-ñu na sesetbe. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion. Este na KUAM News Update ha presenta ni Calvo Enterprises.